Super Coupe hariya muri Arabie Saoudite Jeddah bitsura bitano kubusa ari mu bitsindo bibiri vya Juno Muso vango vya bibiri vya Rafinha gitso cha Fermin Lopez gitso cha Ferran Torres n'igitso cha Luni Bardaji Flick atsinda Bilbao ubona ngo yayirushije ntayo mwanya wo kwimvira no gukina ivyabo bashika muri finale batsinze ibitsindo bitano kubusa bino bivuze ko tware tubonye Barcelona nziza yiteguye kuza kwinjira muri finale kandi gatwara ikombe ga Papa Yohan Arba. Ni equipe ya FC Barcelona ku munsi w'ejo ya Dogije Connection 5G kabisa yafashe equipe yita Nyambuga umwana wa gatanu bamwita Nyambuga sivyo mwana wa gatanu twa Nyambuga ntavyo waruzi se aya ni nako turi kumwe n'umufana komeye wa FC Barcelona boss wacu Raja ariko aradukurikirana mane muhezagire cyane aradukurikirana ariko je narinzi ko afana Chelsea kumbe harimo umutima hariya kwa Barcelona yarimo Barcelona nuko tekumwe rero na Raja Academy yo bakomeje ibikogwa aba defenseur ba FC Barcelona arukono bahagarara nk'abantu bize bamenyerejwe na coach abahizi muri Raja Academy ni fingerprint ni funga break funga break abikoze neze mu mukomera amashi funga break so kumugoroba ni match twabonye kandi FC Barcelona umumenyereza je ndababwire Patrick Naidi nasanze equipe yoba nziza paraporo n'ubuyobozi nibwo bwuze bwa mbere abakinyi bo babeza ariko je nibaza yuko hako mpitemwe abakinyi beza umumenyereza mubi no hitemwe abakinyi babaye umumenyereza mwiza uyu n'umugabo adatinya kuri match nk'iyi Dieter Flick kwicara Karamini Yamar na Pedri Pedri yarimo yicaritse Lamine Yamal ndetse ko yamukuyemo kare ni aravuga ati tumefunga kazi match nk'iyo ukazanamwo Roni Bardaki twagiye tubona match nyinshi yatinyutse akazanamwo Cadro Fernandez twagiye tubona match nuko yari umunzane sinzi ikintu mu byukuri bapfuye na Casado uretse ko Casado nawe niyo bamushizemo izo dute zirimo muri we yivya akora n'ivyo areka ukabona rononera equipe ariko ninde yamenye ko Eric Garcia ashaka gukina kuri kabiri muri defense centrale kuri gatandatu ku munsi waje yari yamukinishije kuri gatandatu bambe mu mutima wa defense kuko yari yakicaritse ka gahungu kandi nimero wa mugosho akina muri centrale Maridin Gerard Martin yanamwinjiza gombe Bardia amukisha kuri numero 6 muri attaque Ferrani yamaze kuba titirere no kuvuga umutama ari kumenya ingena mujera aturi umukinyi mwiza ariko unyemere ku myaka 37 uzoze urakina uvuye kuri bench kandi ukabona yuko umusaza we ashobora kugira gutya akabitahura atakibazo na kimwe gihari Hans Flick rero ari derrière y'ibintu byose y'ubwiza bw'iyi equipe ari gukinisha buri umukinyi atari karakina maybe ari byo bapfuye kuko nawe numudagi wa makondisiyo ni equipe ya Barcelona kuri ho niveau hariho discipline ugomba kwempoza muri equipe kugira ngo equipe ifunctione surtout mu bakinyi babana nk'aba bakina muri FC Barcelona ariko kuna ari karataninga effective ukabona rotating aragira rotation bamwe barakinyi match abane ntibakinye match yimaze Pedri ngwino uvemo ntubabare ngwino nawe wevamwo ngwino Lamine Yamal weruhuka uko bigenda kose uwoza mu kibanza cawe twotsinda kandi uzoze muri final ufise fresher physique iki kintu ndi kugikundira Hans Flick iki kintu umuntu wundi ndagikundira ni Pep Guardiola harabamenyereza niyo umuha effective y'abakinyi 30 bose beza ashobora kugira rotation
muri sezo yose buri mukinyi wese akaronka playing time. Ikintu ciza rero kuri equipe ya FC Barcelona ku buryo Jesse mbona umukinyi atishimye ngo ntakoreshwa kwa Barcelona, maybe keretse ari kibazo gihari muri abari bafitaniye n'amategeko ya club, kuko iyi ni club. Hari Pedri ni wavuze ngo Xavi ucerewe muri entraînement canke ukoza amakosa bagukata amafaranga, tari kuyu aguhanisha kudakina tikani. Nico gihano ca mbere kibabaje ku mukinyi wa football. So je rero mbona ico ni ca mbere nari mpereko. Ikigira kabiri bahuye no mu adversaire vraiment ari très faible. Je ku munsi waje narabigaruka ko nkavuga ati kipe mu matches zitane 0 zitsinze mwimwe. Ndavuga Bilbao. Equipe Paredes ako mwabonye Paredes na ntuzi ngene bahagarara na Vivian. Noneho Edi sije noneho yanagarutse suko Barcelona yatsinze ibitsindo bitanu. Nabonye bongera kugaruka ku kintu cyo kuvuga ngo nubwo atsinzwe kwa Chelsea yari yagize save umuzamu, hagarutse dossier yo kuvuga ngo aracafise ubudahangagwa bwuko yotumwa ko muri Espagne kanatangura uriya muzamu wa no Unai Simon paraporo n'igitsindo yamutsinze igitsindo c'agasozo c'abazamu babandi bo muri Garage Express. Rooney Bardghji hasi arubika no biriya n'ibintu biba bikwereka nivyo defense ntabwo yamubane niho abanye ibitsindo vyamwinjana ko vyari nka hari n'ico bigeze kumutera gicajya nyene mugandi cashika mwiza muri match bakinyira Barcelona ya 4 kubusa. Urumva iyo equipe yatsinzwe ni ibintu bibiri. Hari gihe equipe itsindwa ukabona yuko umuzamu nk'ubu je nk'umuzamu wa Real Madrid mbona ari mwiza ariko defense yayo iyo ari mbi. Niyo bamutsinze ukabona ko atari kosa giwe arabare muhagaze imbere bamukoresheje amakosa. Hariho n'ahandi ubuvuga ati nivyo baguhagaze imbere ni babi, ariko nawe hari ikitsindo cawe kikwandikwa ko nushaka kumbwira ingene umuntu aguhindukije asanzwe akinisha ukuguru kw'ibubafu aguhindukije mu kuguru kw'iburyo aguteye umupira wawe usamye ariko bandanye uca munsi yuko bagubaye bica mu kwaha. Ku mugoroba yabaye bica mu kwaha ntangurangira amakenga nambizo performance mbi ziri muri equipe idatsinda muzama tsindwa 5 eje agatsindwa 4 Real Madrid bahura agatsindwa 3 kandi iri muri critique. Uwo muzamu sinzi ko ugomba kuja mu gikombe c'isi uri Luis de la Fuente ngo abari ushingira ko umutanguze mu kibuga même si hari ivyo yakoze imbere tumushimire. Je nabonye ni Bilbao gutsindwa kwayo yatsinzwe ahubwo je Barcelona hagiza gihe irasha canke avuga ati reka turuke final twayigezemo ariko iyo babandanya twari kubona meme ibitsindo ndwi 8 Frike yicari Lamine Yamal tugarutse kuno musore kuri performance no musore bita Rooney Bardghji. Frike yicari Lamine Yamal nyuma yuko atamyimenyerezo yari yakoze ko yari afise ikibazo cyo munda. Mugabo hazogira umunsi wa match umusore yumva ameze neza aramubwira tuko biri kose shira kuri Fedo match mugabo ntiyamutanguza. Rooney Bardghji atangura match atsinda igitsindo atanga pass zibiri zavuyemo ibitsindo aba implique mu mipira myinshi yasatiriza mu rya Bilbao agaragaza performance zimwe zo hejuru. Ntoravuga ngo ubwo umusubirizi wa Lamine Yamal canke se uno mwanya uri guhabwa Lamine Yamal bigatuma rimwe na rimwe ubona ngo umwana ararusha canke se akeneye kukuruka gatoya. Barcelona na komiliyoni 2.5 gusa ubwo ntidushaka kuzobona umusore bitwa Rooney Bardghji mwiza muri kazoza nk'umusubizi mwiza wa Lamine Yamal. Rooney Bardghji afise karite nziza pe n'umukenye mwiza ashobora kuguha ibiharo vyiza mu gihe ariko arakina tuje mu mutwe ameze neza atakibazo na kimwe. Umunsi ari en concurrence kibanza na Lamine Yamal mugabo ni concurrence ku ruhande rwanje nto kwigira mvuga ko ihari neza kubera ko nta kintu na kimwe Rooney Bardghji afise cyo tuma Lamine Yamal yisanga hasi yiwe bivanye n'ivyo bamaze kwerekana muri kano kanya muri football muri equipe ya FC Barcelona. Ikintu cambere uno musore yitwa Rooney Bardghji afise hari ukuntu ndiko ndamuraba ariko arakina agomba kugira ishusho nk'iya Messi kuntu nyene kwa kuntu sinzi nyene ngira ngo nuko ngira ni image nishizemo bivanye nuko asa ariko waravye Messi agitangura gukina kera
ama déplacement akora mu kibuga kuna bahagaze nimo mu bakinyi ubona ko afise umuvuduko mwinshi akina football nziza kabisa afise akarite yo gukina no gucenga cyane nivyo ntaragira mentality strong kuri gwa rugero guko ashobora kumva ngo aba defenseur babiri banje imbere yanje ndaza kugerageza kubacamo ndabarengane ikizere ntikiramara kugwira ndetse na karite zeyo ntiziramara gukura neza ku rugero rwo gukina equipe nka FC Barcelona kubera ko umukinyi yabaye muri Copenhagen imyaka ishikandwe canke 8 ariho yakuriye ndetse akanabandaniriza ukahava inyuma gukina inkino zigira kuri 6 gusa muri saison 2024-2025 hanyuma gucuza gukina mu kije nka FC Barcelona ni ibintu bimanza ko kunyuzura ubwa mbere na mbere kumanza kumenyera inyuma y'umukinyi uzi ko nimero yawe uyura ko n'umukinyi nka Lamine Yamal mugabo akabona ngo ugiye cyose akanakinjira mentality kabeze neza uyu munsi impamvu bwa mbere na mbere kaza ko katakibazo gafise nuko abizi neza ngo Lamine Yamal nta mwanya tugwanira muri Barcelona ahubwo jewe ndaza nkatanga ivyanje ku ruhande rwanje kagerageza kwigira ku bakinyi beza nsanze muri equipe ya FC Barcelona banyakiriye neza kubera ko bazi kwakira abana bakiri bato binje muri equipe nkuru ndetse turi no murunganwe rumwe dushobora kwitorana mu biganiro mu muhana n'ibindi bigi bitandukanye ugasanga agiye mu kibuga aravuga ngo jewe ndatanga ivyanje byose nta kibazo sindiko ngwanira ikibanza na Yamal naza arafata ikibanza ciwe nanje ku ruhande rwanje ntanga ivyanje rero iyi ni mentality tegezwa kumufasha kwidevelopa muri equipe ya FC Barcelona ijoro ryakeye tweretse match nziza irimo amakorosi amadeplacement meza ama contre attaque meza ariko kandi yari kwakina na equipe navuga ko ibijanye nuko yo kwiyizera nibijanye nuko ikinisha bakinyi babona ko bidahamye cyane jo guhangana kwa Barca na Athletic Bilbao muri no minsi anje namba mona takwari kubera ko kugira ngo uhangane na Barca bigusaba kuburi ya equipe zingo nza kuronka ubwa mbere na mbere buryo bukibwo gutsinda nza gukora uko nshoboye kose kugira ngo ubwo buryo ndabuvyaza umusaruro nsindi bitsinda rero ni Bardage ntigeze yerekana muri match mu minota ya mbere y'urukino yari wamukinyi nk'iminota ngira ngo nka 15 ya mbere atigeze aboneka muri match mugabo arabibona ngo arabakinyi ndiko nkinana nabo arabakinyi bariko baradusate nta kintu vraiment bashobora gupropose imbere ya equipe yacu ubwo rero amaze kubona gutyo ikizere gitangura kuza atangura gukina ya football muri mwo ari jana Enes Valverde yarasikaje agasore yitwa Nico Williams uravye bakinyi yaratanguje hagati mu kibuga barabakinyi badateranya ubwoba nivyo yari yagovye kuzana abakinyi nivyo basa n'abakiri bato canke bashobora gutanga challenge hano mu kibuga hagati uravye agasore kitwa aka gasore ka hajya ni Jorge Gizar kari mu kibuga hagati n'akana kakiri gato kadakunze gukinishwa muri equipe ya Athletic Bilbao hagati mu kibuga Jorge Gizar nubwo no makinyi mengo bakinishwa muri Bilbao cha ino season kino ndabi ukaraba n'agasore kitwa Rego yari yazanye hagati mu kibuga nako nyine ni kamwe mu bakinyi batakunze gukinishwa muri Athletic Bilbao mugaga afise imyaka mike ahubwo uvuga kana gasore Rego ni Rego uvuga Rego kuko nka nimo bakinyi batariko bakinisha umwanya munini ibihumbi 2,190 mu nkino 24 ni Rego niko katamaze imisi gakinishwa uvuga Rego koko gafise iminota 956 ego barabakinyi bona ngo kubijanye no gutanga challenge hagati mu kibuga biragoye Barca ifite Pedri Gonzalez organisateur wa byose mu kibuga hagati bifite Fermin Lopez yamaze kuza ifite ikizere akubita ama contre attaque adasanzwe style de jeu bakinyemwo Barcelona ijoro rya Kayari nziza ama contre attaque yaje gufasha abantu bakinyi kwerekana urugero rwabo rwiza ari Rafinha Fermin Lopez ndetse n'umugabo witwa Rundi Bardagi ukabona ko ubundi equipe ya favoriza urukino rwiza kwa Runi kuruta novuga gupfa kwinjiza muri Lamine Yamal yarafise ibibazo by'imvuna atanakoze bimenyerezo ava hirya yejo bavuga batereka tumurira azogaruke ku match akomakomeye muga muri za match zikenera maturité iri strong zikomakomeye z'ama finale umukinyi yitwa Rundi Bardage nta kuntu akomeshwa kuza gukina n'umugabo witwa Lamine Yamal n'umukinyi wo gukinisha nyene muri zino match ubugiye gukina na equipe muga no musikibazo gihari ivyo yahaye Barcelona nibishora kwereka Flick ko canke se kutwereka ko Hamande ya Lamine Yamal ashobora kuba mwiza muri kazoza nk'umusubizo wa Lamine Yamal canke se
no mu gihe bikenewe hari inkino zimwe Lamine Yamal ashobora kuruka mana kubwije kuri Rooney Bardaki agakira umupira n'umunsi Ansifrike yipfuje gutunga umu mediateur basaga akipfuza gutunga abakinyi bane bo hagati mu kibuga akipfuza wa mukinyi ashobora kuja gufasha yirekura mu vyakina afasha ama counter attack atanga ama pass akinisha amaguru yose kubera ko hari ukuntu par exemple nk'ubu nka match ya Chelsea umugabo yitwa Mark Koko yarajambo yigeze kuvuga kuri Lamine Yamal aravuga ngo jewe nari namaze gutinga ukuguru kwe kubafu kubera ko nzari yuko ariko konyine gukomeye canke gukaze cyane nkavuga ni washobora gukinisha ukuguru kw'iburyo canda guhebera canda gukomera amashi wigire ukabona ngo birakunda ko match yose mu metiriza kubera ko ntashobora kumuhindura ngo mujana muri kwa kuguru kw'iburyo ahubwo buri gihe aguma garukana mu kuguru kw'ibubamfu Rooney Bardaki ijoro ryakeye yagiye imbere y'itangazamakuru baramubaza bati none we ku ruhande rwawe ivyo wakoze wabikoze gute byagenze gute kwa witwaye kujya wavyakiriye gute aravuga ngo abakinyi baguma baza gutingira baronderera umupira muri kwa kuguru kwanje kw'ibubamfu bumva yuko ariko konyine nshobora gukinisha ariko bakibagira ko ofisi kuguru kwanje kw'iburyo nako gushobora kuma kazi no gukora ibintu bidasanzwe ari pass yaratanze kuguru kw'iburyo haye Pedri Gonzalez yaratsinze igitsindo nubwo yatema wako kwa Unai Simon no mukinyi afise ubuhinga afise taro yo kudevelopwa hanyuma kandi azi no gukinisha amaguru yose nibaza ko mukinyi ameze nk'ubu bamutunze kuri Ousmane Dembele gusa muri equipe FC Barcelona je nemeza ngo Rooney Bardaki niba mu mwanya wo kwidevelopa muri equipe n'umukinyi ashobora kuzoba mwiza muri kazoza ka FC Barcelona uretse no kuba umusubirizi wa Lamine Yamal ahubwo bakavuga ngo reka turondere ikindi kibanza dushobora kumuhengekamo kugira ngo akine ari kumwe na Lamine Yamal kuruta uko mushira hanze muri match zose hanyuma ngoze kumukirisha minota 35 20 inkino zitanu zikurikirana za Barcelona clean sheet zitanu kuri Juan Garcia nivyo gereje kuraba nta mipira myinshi yatewe na mvugo ndabona ubusatirizi bwa equipe ya Atletico Bilbao mugabo imipira itatu equipe ya Bilbao bate mu izamu rya Barcelona uwo bita Juan Garcia yakoze save zitatu nyene sivyo kuko ibero byerekana ko Barcelona position de la balle match yazo 80 kuri 20 Atletico Barcelona bateye amatire 13 muri 13 indwi yose yatumbere mu izamu rya Unai Simon hinjira ibitsindo bingahe hinjira ibitsindo bitanu sivyo mu gihe equipe ya Bilbao bobo na target indwi mvange Barcelona kete shot on target indwi Bilbao mu mipira 9 bate mu izamu rya Barcelona itatu yose atumbere mu izamu rya Barcelona uwo bita Juan Garcia arayikora ababiri bamba arayikuramo arayisama inkino zitanu zikurikirana kuva kwa Villarreal ukaja kwa ivugiye equipe bakinye na hatari we yasamye reka tuyikuremo iyi equipe muri Copa del Rey hasamye Ter Stegen uhere kwa Osasuna ku ndwi ya 16 kwa Villarreal ku ndwi ya 17 kwa Espanyol ku ndwi ya 18 na demi finale ya Super Coupe inkino zine equipe ya Barcelona mwizamu hari umugabo bita Juan Garcia binjije ibitsindo 11 nta gitsina kimwe binjije clean sheet zine mu nkino zine zikurikirana Juan Garcia ari mwizamu rya Barcelona bino bivuze ko uno mwaka iboneka rya Juan Garcia mwizamu rishobora kutwereka Barcelona iba concede gake gusumba uko twabona mwaka uheze baguze umuzamu mwiza nabonye hari na critique zimwe na zimwe ziriko ziraba kuri Deco par rapport ya recrutement magenda razana ariko vraiment nta kosa yakoze pourquoi umuzamu w'imyaka 25 w'umwene gihugu aracafise iyo myaka hafi nka 15 myaka 10 myiza kandi ni umunyezamu mwiza
hanyuma kandi akiri na muto ashobora kugira ikintu afashije FC Barcelona mu myaka iri imbere ahubwo je natanguye kwiyumvira eske clean sheet zishimigwe nde zishimigwe umuzamu gusa canke na back for abimbere mugabo sinibaza ko defensive sinibaza ko habamo hagati mu umuzamu kibuga habamo umuzamu habamo n'abadefenseur none ikibazo nibajije gutyo ijuru rya gusa ke defense yari nziza mugambe ni ikibazo nibajije gusa kubera iki urumva mu izo match zose uvuze hariho match bakinye na Osasuna irataka yewe uzi ko byari bitsindo bibiri vya Rafinha binagoranye barakina Villarreal naho nyine barakinye na Villarreal yari nyuma ya Real Madrid no kuvuga ngo ari ya gatatu nayo bikizanya nayo bakina na Espanyol yo ibyabaye turavyibuka twese ekipe yatsinze ibisindo bibiri ariko uwabaye mwiza man of the match yabaye umugaritsi ku munsi wa John mbona bakinye match ya Sansinic uravye statistique za match byose ubona ko ni match nziza ahubwo ikibazo je nibajije nacibajije nawe ugomba kucibaza iyo tuvuze clean sheet eske ni muzamu gusa canke na defense irimo kuko impamvu nevuze defense nuko umumenyereza yaramaze igihe asaba ko nimba bishoboka bamwongeramwe mu defenseur abantu bari kwibaza defense byakemutse yarose ingena bigenza byagenze gute ico nico kibazo abantu bariko borumviza PJ Classic FM bumviza Uyamba Patrick na Idi ni naco tuca turaba tuvuge ko mwakweze batakaje inigo kano kabona ngo nivyo Jade Martin arahari mugabo n'umundi freak aguma satire equipe ngo imuronderere umva ngo Maxial mugabo no musi icahindutse dufashe muri mwino secteur defensif ndetse no mwizamu icahindutse gikuru nuko izamu ryabonye undi munyezamu mushasha wita Yohan Garcia kandi profile yiwe ntabwo ari profile ya Szczesny ntabwo ari profile yande ntabwo ari profile yande kuko numuzamu baguze bakuye muri equipe ya Espanyol Barcelona itari kiratwara La Liga itari kiraja muri Champions League atagiko meme wanashima itari mu 6 myiza muri Espagne mwakweze mugabo Yohan Garcia avamwa abo munyezamu mwiza yaranze sezo ahari Thibaut Courtois ahari Szczesny na Barcelona bari ibishirira ahari Unai Simon ahari ba Remiro umwe wa Sociedad n'abandi bagenzamu benshi mugabo wewe avuye mu cicaro ca kabiri Espanyol ntaduze mwakweze mwaka wa mbere ari duze avuye mu cicaro ca kabiri Yohan Garcia abamere munyezamu yaranze umwaka aho rero niyo tuca turaba ni secteur defensif yabaye nziza mu buhe buryo canke niyo niva ngo ni nivyo biharuro vy'umunyezamu mwiza no munsi bafise Patrick ni byinshi bishobora gukora kugira ngo secteur defensif bimeze neza nivyo harakazi kariko karakogwa n'abakinyi ba FC Barcelona muri izi nkino zigiye zitandukanye na cyane cyane yo Pedri Gonzalez ndetse n'umugabo bitwa Frankie de Jong bahari biratanga umutekano imbere y'izamu rya Barcelona bigatuma abakinyi baba defenseur bashobora guhema bakatunganywa mu mutwe ibintu bikagenda neza ubundi Barcelona bafite aba defenseur beza Pau Cubarsí Gerard Martin n'abandi bagiye batandukanye mugabo bagaca bisangara abakinyi bakiri bato ibi rero ni ibintu bishobora guca bibazibira navuga mu bijanye na bimwe ku buryo bazibiramwo igihe bariko bategwa pressure dasanzwe ugasanga ibintu bice biba bibi rero ku munyezamu iyo mu defenseur amaze gupanika usanga ibintu bice bitangura kumushikira ari byinshi imipira igatangura kumuza kwa madanje menshi agiye atandukanye ibintu ugasanga biragoranye mugabe iyo muri defense yiwe hatekanye n'umugarije yacitangura gutekana kuri uyu munsi novuga ikintu kimwe nko kurukina bayimo on the match yarerekanye ko ari umukinyi yatabaye aho abandi batanguye kunanirwa bivanye no kwa gati mu kibuga hari hameze nabi imipira itangura kurengana defense ari myinshanye munyezamu atangura kwikuramwo ku rugero rudasanzwe Yohan Garcia n'umunyezamu mwiza yaje kugira ngo akosora amakosa akogwa na defense ya FC Barcelona hanyuma bakuzuzanya
sinoshimira Joan gusa mugano shimira na defense ya Barcelona nka defense nziza uno munsi rero gomba umbwire ko Barcelona ifite defense nziza hari par atari wani Garcia mwiza gusa ahubwo na Barcelona ifise nk'amakinyi beza iyo hagati mu kibuga habaye heza kuko je secteur defensif ndavuga hari umukinyi mushasha mvuga hagati mu kibuga Pedri Gonzalez yaje oya hari umukinyi mushasha inosezo baguze oya nta mukinyi mushasha baguze mugabo rega nubundi Barcelona yabaye nziza mu game yari nziza ya erega Nico Martinez ntiyajeho ngo defense ya Barca ikibanziza mu gihe Pedri Gonzalez na Frankie de Jong atabahari mu gihe bahabaye Barcelona iragira umutekano muto uyu munsi nivyo ubwa mbere na mbere ndashimira ibintu byose Joan Garcia kubera ko par exemple ikintu ca mbere manza kuraba ese save percentage yiwe imeze gute kuko ubwa mbere na mbere mu defenseur akinga kugira ngo izamu giwe ntiribangamikwe ariko iyo maze gukinga byumvikana ngo umunyezamu acasa amagake nko vyabaye ijoro rya Joan Garcia asamye imipira 3 gusa mugabo gerageje kora muri rusange iyo umunyezamu nawe imipira imushikiriye nawe yitwara gute Kamavinga aduhe agafoto nibaza ko yakabonye kama save percentage ameze y'abanyezamu bamaze kuba bakuramo imipira myinshi muri kano kanya urabona ko Joan Garcia no mugabo amaze gukuramo imipira myinshi imbere y'izamu rya Barcelona kandi atari n'imipira yoroshe hari gihe kinini vyagaragaye ngo Barca yakaba yatsinzwe ibitsindo 3 mugabo mw'ivyo 3 umugabo yitwa Joan Garcia yakwemwo 2 kimwe camwinjiranye kandi ubona ko vyari bigoye ko ashobora kugira gute kugikuramo kugeza umwanya Joan Garcia afise save percentage y'ibice 83 kwijana vyumvikana ngo hafi imipira yose iza mwizamu giye warayikuramo ese umuntu reka kumushimira gute ko ariko defend Barcelona imipira yose itumbera mwizamu rya Barcelona 83 n'ibice 3 kwijana arayikuramo arayipangura jewe rero kugeza akakanya novuga ngo umuntu wa mbere wo gushimira imbere y'ibindi byose no mugabo witwa Joan Garcia hanyuma secteur defensif ikaza inyuma igashimirwa nubwo nayikora amakosa ugasanga ibitsindo biriko barayinjirana ariko Joan Garcia iyo mbaje ngo mpitemo ngo ninde gushimira hagati y'ababiri notegezo guhitamo no mugabo anje nivyo ni mwiza gusumba ino defense ya Barcelona oya ni mwiza cyane uretse ko no mwakoze nabo batatsinzwe cyane canke baratsindwa ariko gatabi canke ukabona arahagaze par rapport nuko yarafise Martinez Inigo Martinez ako manibaza nk'ubu uyu mugabo umushiriyemo mu wundi mu defenseur mwiza bakinana na Barca imbere yabo bogira defense tebwo ko numugardie mwiza numugardie même si akiri muto azi gupanga abandi ubona buri mwanya bariko arakominikana n'abandi bakinyi ingene bahagarara hanyuma CMP koko nazi gukinisha amaguru arashobora kufansa baro ukabona ikireye ikintu kinini so hanyuma ukuntu ari très fort kuri sur la ligne donc gukuramo imipira ya hahandi hagaze ku murongo buya arabazamu benshi ashaka kubazi nko ngarageje kuraba uzorabe nko muzamu wa Arsenal David Raya numuzamu azi kwanticipaje numuzamu kuri ligne umupira niyo waba winjiye niyo waba wavuga ati karabaye arakuyemo ko abantu bazi ngo Arsenal ngo defense nziza ariko kenshi umuvandimwe akora nta match era atagize save igitangaza so uyu mupeti rero ari muri baba Garcia moderne bo muri football bazi gukinisha ayo maguru ariko kandi bari très fort kuri ale kuma are ko guhaga hahandi wa mupira wewe uba wibaza ngo hejuru hasi ari très fort no hejuru ari umupira yakuyemo kuri Espanyol ndakonfirma ndavuga ati umuvandimwe zo mupira mwishana n'umugardiye mwiza rero même si yo defense yo mumenyereza gerageza guhoma kuko namba uyu munsi yazanyemwo ubona ko umuntu ari regiriye yakomeye nuri ya kubarsi ariko abandi aba partenaire biwe bagenda barahindagurika ukuvuga ngo ntiyizeye Afrika narizera uwo bita Gerard Martin nabona ko habarishwa nyinshi ku migwi mu match akomeye Gerard Martin ahubwo twe twavuga ngo nubuje nubwo mumenyereza kumuzanamwo twese ntitwabibona ko yo bishobora ahubwo je par rapport
ya wa wundi ngo amaze iminsi mu masengesho mbona Gerard Martin ahagarara ujya umukure ariko nawe nyene ni umukinyi mwiza bariko barakina ariko nk'umunsi yohura na ekipe yataka ikaba ifise ivyataka vy'ibiguvu bimugonga nka kabiri usumba Atletico Madrid ese haro no kuntu atakaza Atletico Madrid ntafise abakinyi n'abasatirizi bataka Atletico Madrid ishobora kuba ifise abantu uzi ariko nayo ibintu ikina ntibiriregiriye ivyikinyo uyu munsi ivyo bakinyi batsinda Real Madrid 5-2 sinzi impamvu ndavyibutse kandi baza gukina uyu munsi murambaborira bariko baratwumviriza ivyo bakoze kakagariziye kaka defenseur ka Real Madrid Carolent kazi umupira mugabo ka Real Madrid Kadini Wisen bagonga uriya wo mugongano nta minute imyuko kugenda itamuba uzorabe na match ziriko ziraba Martin arimo akesha aratakaza na position maruke ukuntu afata umupira kazubona riranshije imbere nko kumenga rikarakina kuri gatatu nuko haba hariyo Frankie de Jong burya namba ari umukinyi positionnement afise discipline tactique muri no equipe ya FC Barcelona Frankie de Jong ari mu bambere ya nivyo rero basore bare batsinze ino equipe ya Bilbao barindiye barabe ninde bagiye guhurira mu nkino za nyuma muri finale hagati ya equipe ya Atletico de Madrid na equipe ya Real Madrid baza kuba bakina rino joro bobo isa 3 nabonye hari n'inkuru itari nziza ya ava match ku ruhande rwa Real Madrid turaje kuba inyuma yuko bataba bafise Mbappe ni ibintu byo byamaze kwamenyekana mugabo nabonye hari nundi mukinyi muri secteur defensif ataza kuba hari turaje tubicemo mu kanya gatoya ariko kandi twibutsa abantu ko turi kumwe n'amabati meza kuva muri